Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkume ne namai ’ncheukeu zie 28 tingkum kum 2024, rimai hegî gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai ra de lei. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne ’ndamai ge Assam State ge pesuitewme ramme tai ge ’ntau ’nsam lu ze meeting tew ze cabinet meeting tew kebe ge Assam State ge gari pechu gu kena bike tewme benai gari pechu gu kechum auto rickshaw tewme hangge misongga ze hingdebe ramme ze tew helei gai de lei ze sa lei. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze nang gari pechu gu kena benai kechum kau tei lu ze ning tai ge driving licence ga mei nung ne nang gu gari gu license sang mak ze bam leu se du tingti kechak rangkâng ka'nzube gum ze chunane nang kechak rangkâng ze peipat ze ’nzu ra hangge nang ta gu de lei ze sa lei. Zai gari pechu gu kena tewme hangge nang ne helmet kai mak lei dezai nane kechak rangkâng ze ’nzu ra ge nang sing gu kane leu se du nang ne helmet kai lu ze nang gu license sang makbe nane kechak rangkâng ze ’nzu ra hangge nang ta gu de lei ze kacheu de lei. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze, aigumbe nang gu leisi gabe zai nang gu leisi ’nsang makbe nang zing chu lo medai sing ze kechak rangkâng ’nzu mak ze ’mpatpat kai gu kane leu se du pa mengeube ning ne leisi ze ’nsang mak zai nang gu driving licence ga lei dezai nane nang pa mengeube ne nang ’nzu ra ge nang gu de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze traffic hingde ze peu makbe ge du nang peireige action ze lu gu kane leu se du rangkâng ze ’nzu ra ge nang mak ku lei ze cheu ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne rangchi chiak kai ze nang tai ge helmet ga lei dezai nane kechak rangkâng ze nang ’nzu ra ge nang sing gu zai pakenabe ge nang ne tewsak meneu du ze zai hezau sak du ze gari tei lei dezai nane kechak rangkâng ze ’nzu ra ge nang sing gu lei ze sa lei. Kane leu se du nang tai ge leisi ’nsang makbe nane kechak rangkâng tingtie peipeube gum zane ra hangge nang ta gu de lei ze kacheu de lei. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne cabinet meeting tew ze ’ntau kaherobe ge aibe gari poine bike benai a gari pechu gu kechum pungbe auto rickshaw lam ge hingde yibe zai hingde kahachibe ze teleu gai de lei ze kacheu de lei. North East Assam State ge APSC scam lam ge Upen Katila du ze investigating officer kahachibe hangge teleu gai de lei ze cheu ze Pratik Dubey du ze lutuan di de lei ze kacheu de lei. Investigating officer ta bam gene pelam zane Pratik Dubey kacheubepeu ze chunage Assam State ge APSC scam pat ze bambe ge pa ne du ’ngkim tâtewbe ramme misongga ze tew ra hangge ’nnum gai de lei ze sa lei. Zeme Council Assam lam gene hesam ze petâu dibe peichang gai ze bambe haimena suage kiakeu lia gai ra de lei. Zeme Council Assam gu Information and Publicity Secretary ne anui ’nteumena chi ra hangge samkat peichi lia gaibe aigum de lei. Anui hezieme herang heleu tew ze bambe ting heta kesia tew ze mezi siabe zai meluî labe mei ramme social media ge kaibe ramme bam bei lau gu de lei. Kane pe sikina kelo deiname zai peram pezat ge penui du ze ledei gai bei ze penui mâu kie ze penui lung keli zut ze chunage kelakpuipeu chang dime du bam la de lei. Chidaze mimi ge du chipaupui chipaupeu du ze social media gene penui sui ze tew ’nsia ta kei lei, zai penui lei ze ziemmena kam da ze penui lui keli wang ze kedeirei lungzeu ne tew ze bambe ge nang sing de lei. Mak ti ze nane anui hezieme kerai gene anui zat ji tew ’nsia ta kei lei. Meramme kakge penui nâu mak zai penui napeu tai ge ’nda mi mâu sa ’ngkia ze penui kakge tewpang ta ra lei. Chirunne mak ze changdui tâne anui heluî kelabe zai hezai kesiabe mei gene mezat ji siadau duibe leine ze anui mâ kechirat tew ze social media ge kai mak ra de lei. Anui hezieme ne anui hezieme lui herui mak ti zaine chau ne herui la rau. Chidaze anui mâ ning mi kesang ra de lei, zai haimena du chi chang gai de lei. Zeme Council Assam lam gene, zai aibe Zeme Council Assam lam gene Publicity Secretary ne anui hezieme ’nteumename ze chi chang gai ze bambe ze ’ngkau lam gene chi chang gai mei kacheube ze anui haimena ning chi de la lu gu de lei. Zai aibe Zeme Council Assam lam gene sam pei chang gai ze bambe chuna ting ge social media peranchi kesang dibe ziegene anui social media ge mâ pechai pesua ning mak ze mâ kechirat tew ze anui mimi ramme zai kedau daube mei mâ heluî i makbe zai mâ mi kesiabe ramme ze social media ge ramme ge kai ta ra de lei. Nang ne chunage social media ramme ge kai gai ze bambe wang kakedaibe nang rehei ge zai nang mei lube chang dezaine zai nang henâu ku lube chang dezaine nang chui ge misongga ze kakeleube ze dau dui de lei. Chibe ziegene Zeme Council Assam lam gene ’nting tu ra hangge aibe sam ze peichang gai kakedai de lei. Naikum tingkum kum 2024 T20 World Cup chuna nta tat che bambe ge Indiaram kedeime ne 68 run ne England kedeime du ze tewchat kai lu ze ngampat de lei ze kacheu de lei. Zai nchomai dezaine Indiaram kedeime menai a South Africa kedeime T20 World Cup final ze nta gu lei ze kacheu de lei. Anui haimena chi ra kanangbe, anui phone tei tâtewbe ge, anui taige SIM ga lei, dezai nane anui phone tei tâtewbe ze peruangki ga de lei. Zai chigumbe ge, chunage Jio Relianceme bau ne, penui gu Jio SIM ge anui recharge tewtewbe ge ze, peli misongga ze tei ntua gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe penui ne tei ntua gaibe ze, pa kakedaibe ndi keu zi kechum chang dezai nane aibe hingde penui ne kai gaibe ze, tatchu gu de lei ze kacheu de lei. Zai chibe 25% riagume penui ne recharge tewbe ge ze peli ze ntua gai de lei ze sa lei. Tingtie ge anui haî 100 rengeu mengeu mi recharge tewtewbe ge chunane haî 180 ze kangskui pei ra hangge nang gu de lei ze cheu zai tenui tingtie ge 240 mi tewtewbe ge anui 300 pei ra hangge nang gu de lei ze cheu zai 299 mi anui recharge tewtewbe ge 349 pei ra nang gu de lei ze cheu 349 mi anui recharge tewtewbe ge 399 pei ra hangge nang gu de lei ze cheu zai 399 anui recharge tew ra hangge peipeibe ge chunane 449 pei ra hangge nang gu de lei ze cheu zai 479 mipeu ze chunane 579 pei ra hangge nang gu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze anui data zai MB petâu kanangbe luage anui recharge tewtewbe ge ze anui gu Jio ge ze tingtie ge kang 15 mi 1 point GB data peipeibe ze chunane kang 15 mi ge penui ne kang 19 tew gai lei ze cheu zai kang 25 mipeu ge kang 29 zai kang 61 peu ge kang 69. Penui ne aibe leine ze anui Jio SIM tei tâtewme leine hangge zai Jio SIM tei tâtewbe ge recharge tewbe zai anui MB kaibe leine ge ze penui ne 25% riagume peli ze tei ntua kam gai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene pa kakedaibe ndi keu zi kechum chang dezai nane anui Jio SIM ge recharge tew ra hangge peli ze hungbi hungbi zai anui â ne recharge kai ra hangge kaikau lakbi kaikau lakbi pa ku de lei ze sa lei. Indiaram kedei lui ge nchomai ncheukeu zi 29 mai dezaine Aam Aadmi Party, AAP partyme bau leine protest kedibe tew gu lei ze sa lei. Pelam zane chunage Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze kebangki gene helam patpat mak ze bambe ziegene penui lung i mak ze protest kedibe tew ra hangge elan ze tew nchi gai de lei ze sa lei Aam Aadmi Partyme bau ne. Mai ncheukeu zi 28 tingkum kum 2024 mai rimai hegî gu Zeme mangka, i ne Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.